mi sto facendo no no raga mi son dato fuoco super gg ragazzi vi ricordo che se volete supportarmi all'interno dell'item shop di fortnite potete digitare su un support a un creatore il mio code fedepia e cliccare su accetta ogni tuo futuro acquisto supporterà anche me grazie mille brother un abbraccio gg brutta storia ma questo accanto chi se ne frega non ho neanche bastante battaglia siamo allo stesso livello però questa non è bellissimo perché tutte le vostre amicizie rag然i sono diventi ma si sta già baggando ma va bene dettagli è pieno di gente pieno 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 più app produced bitch hell Mi hanno pezzo tutto Anche a me ho preso una casa ragazzi Beheego io sonmmorso male Troppa gente Ho un vampa Io vado a buttare u 22 reason ha lì Che voitC'h troppa gente Oh mio dio let go E' io ne vango tra le sedie però Anche no ecco Per te Ragà sono nella difficoltà io C'è il pompa Anch'io io non ho un'arma E sono andando a cercare luce Perché qua hanno già riuscito tutto Praticamente È pieno di gente Oh non mi fa la corsa automatica Ho due colpi Mannaggia Scusate Mi hanno stuprato Dai raga Oh non mi evita Ecco E vabbè Mi c'è spaccato il controller Allora siamo atterrati qua Voi preferiti è il nuovo pompa o il tac? Io prendo il tac Ragazzi se questa la vinciamo è da canale Ragazzi c'è qualcosa da bere qua Chi vuole qualcosa Ah C'era Oh Sali sull'elicottero mentre stai volando Prova a fare sta roba Eh sì Sono dietro di te Sono basso Scendi Sto scendendo Ci sono Bravo Let's go Andiamo a prendere Vai Elena anche tu Sali sull'elicottero mentre voli Vai più in alto Vai più in alto Vai vai da lei Aspetta che la prendo io con la fiocina Non so se ci sta sentendo Non so se ci sta sentendo Penso di sì Ci sento Eh no Pensavo fosse salita ma Ce la fanno Allora stanno Devolutare bene però Spostiamoci Ok Brother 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 Ah mi ha cecchinato Come ti ha cecchinato Sì Allora ho degli scildini Non un assalto Non un assalto Stavo mangiando i miei adorati cavoli E loro mi hanno Chiamatevi se vi serve aiuto Eh All'elicottero Ma state sparando Arrivo 26 26 Piranti Ok Li ho visti Li vedete Eh io non ho assalto Inutile che continua Vabbè Allora Scildini Io ho un assalto schifo Ho anche dei pesci Jack Allora Scildini raga Sto lasciando Piesce secco È un pesce Dov'è il piesce Non ho assalto Niente raga Dove devo andare a cercare Grazie del piesce secco Di nulla brother Piesce secco Ah Stanno distruggendo l'elicottero Ok ho trovato tutto quello che mi serviva Mi sto facendo No no raga Mi sono dato fuoco No C'è la squadra di boss Non ci credo Eh Eh c'hanno pure loro che mi sparano È esploso Ho fatto 10 Ho uno Uno l'ho distrutto Una terra raga Una terra 21 Una terra Uno C'è uno qua Eccolo No ho visto Arrivo Eh io sto caricando il pompa Mannaggia Mannaggia No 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 Non ti vedi Non ti vedi Non c'è una brucia No Fatto fatto raga Fatti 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 Allora Vado arrestare Elena Mi ha finito il boss da dietro Adesso facciamo tutto Mannaggia oh Raga ho fatto il delirio con la flare gun La flare gun il delirio Poi torniamo alla lutare mi sa Inutile Allora ti ho lasciato tutto Cosa ti serve? Munizioni di pompa Sì tieni Pompa tieni Pompa Allora io tornerei là a prenderci qualcosa raga Qua ci dovrebbero essere le lucciole Sì ci sono È notte? Se è notte ci dovrebbero essere Eccole eccole Gli ho trovato Dai dai Le prendo al posto di un pesce Ho lasciato un pesce Un pesce Certo un pesce Un pesce Ok C'ho le lucciole Mi fulo di lucciole Oh c'è un tipi Dove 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 Qua giù Ah qua giù E mi ha il tato Il tato Ah ce ne sono due E meno Buon cento Uno morto Una terra raga Una terra Pushate pushate Vai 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 Che lo resta Uno Due Tre Quattro Le ho tirato un po' di lucciole Cinque Giusto un pochino Vado a finirle Quello Ok l'ho finito raga Una jump Un assalto blu Mi serve aiuto No gliel'ho stillato male a Samu Posso prenderli Raga Fergan ho preso C'è una mitraglietta lì Dai io Non resta a salire raga Dai fammi salire Dobbiamo risalire lì su Oh Tipi lì Dov'è Ok li vedo Li vedo No Gli ho Ce n'è uno che è un bot Mi sa Ok li ho aiutati Attenzione raga Stai attenti che qua siano cecchini Ecco qua Aspetta coprite un attimo Restatelo Lo resto io Aspetta che buildo qua Attenti Stiamo qua in altezza Perché siamo safe Ma hanno alzato il tempo Per rianimare No Ho messo per sbaglio Eh vabbè Elena pensa di te Oh raga ho messo il fuoco qua Scusate raga Adesso a non ci serve qualcosa Jack Jack Mi sto prendendo il fuoco Tieni Stiamo qua su Stiamo qua su Attenti alle cecchinate Raga attenti alle cecchinate Dai Fermi Lasciamoli stare Lasciamoli stare Sennò ci continuano a cecchinare No c'è la testolina di fuori Attenzione raga Abbiamo poche cure Ho uno slot libero C'è un pesce qua Se l'avete Se non l'avrete fatto Tipi che volano Ok li vedo 22 blu 22 blu Raga lì Lì Uno là Cecchinatelo 22 22 22 Craccato Buono Vedo può giocare Certo che Antonio Che può giocare Bella mini zone Oh c'è uno con la zipline Perfetto Morto? Chia Ma perché è venuto a pusharci così questo? Cioè così Spettate che mi faccio questo scendino Eh rip Mi hai visto Vi ha rubato la scarra Elena Elena tieni Movite Allora ho un cecchino E non ho paura di Oh da dietro Uno con rampino Dove sto Motto Buon rapi raga Bravi Sono lì? Lo prende qua il rampino No Io non voglio pushar da solo Non me la penso Mi sa che non sono là Ah ma siamo 4 v3 Attenti dietro raga Sono là vero? Eh se decidiamo Abbiamo vinto in teoria In teoria Bella partitina Dicono già che è da canale Sono lì sotto Sono lì quindi? Sono lì Un po' più spammiamo Ecco l'altro là L'altro là No come ho fatto? Come ho fatto? Rompe te la jump Ah Elena sordi Sordi Non riesco manco a parlare Raga ha jumpato 23 no shield raga È craccatissimo Da me Da me Buono 36 a terra Buono raga Andiamo da loro 4 i 3 Li trolliamo raga Io li vado a trollare Ecco lo vedo uno Lo vedo Ah c'è Da dove sei tu? A terra uno Raga c'è l'ultimo Arrivo C'è chi nato il penone Ce n'è un altro E abbiamo Eccolo lo vedo Nord Nord Mi laser Mi laser Mi laser Basta io non lo trollo E questo non è nemmeno male Eh raga Non è un pro Uh yes Bella Iscrivetevi tutti raga Bella raga Eccolo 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 Eccolo